si habla, Bogotá me haré. Por el jalo da, me alpene adamam. Shu, me jaona peja, vina hem al jale ameja. Zeho, le abraham, le tzakul Israel. עבדיך אשר נשבעת עליהם בך ותדבר עליהם הרבה את זרעכם כרוכבי השמיים וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם וינחם אדוני על הרע אשר דיבר לעשות לעמו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת מחיי עולם נצח ותוכנו ברוך אתה אדוני שמו נותן התורה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ויפסול שני לוחות אבנים הראשונים וישכם משה בבוקר ויעל הר סיני כאשר ציווה אדוני אותו ויקח בידו שני לוחות אבנים וירד אדוני בענן ויתייסב עמו שם ויקרא בשם אדוני ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד באמת נוסר חסד לאלפים נושא עוון בפשע וחטא בנקה לא ינקה פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים על שילשים ועל רבעים וימהר משה ויקול ארצה וישתחו ויאמר נא נשאתיכם בעיניך אדוני עושה עמה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן לנו תורה אמן ובחיי ובחיי דוחות בית ישראל בעגלה ובזמן קריבים אמן אמן יש אלפה מרונה אמן השתבב ביתר ותומן ותנסחי ותדר ותדלת ותדלת שמי דקוצה בריחו אמן נאמין כל ברכתה שירתה בלגומה ותדמר אמן ואמן